Pan, pan Robercik K. pisze, pomyśli pan o nazwie nowej światowej waluty. Ona nie będzie jedna. Jak to się zacznie, to będzie światowa waluta. To jest właśnie największy problem spokoju tego świata na najbliższy czas, ponieważ będzie ich kilka, a minimum 2, 3. Ameryka, Azja, Chiny. Ta waluta, która przekona większość państw na świecie, ta będzie królowała. I ta może zostać na dziesięciolecia, jak nie na dłużej. I ten problem jest jednym z głównych problemów tego, że świat być może będzie musiał przejść konflikt światowy, bo o to tu chodzi. Chiny być może z krajami BRICS-u wprowadzą na pewno walutę swoją cyfrową. Ameryka ze swoim słabnącym dolarem nadrukowanym straci swoją wyłączność na walutę rezerwową światową, którą jest dolar. Więc Stany Zjednoczone muszą zrobić superwalutę, niecyfrową. Źle mówię, nie materialną, a cyfrową. I ona musi być superwalutą. Nie da się tego z powietrza zrobić, ale na zasadzie zagrożenia, które ma się stać w Europie, Stany Zjednoczone mają szansę stworzenia w takim momencie waluty, która będzie superwalutą, walutą przynajmniej dla części świata, czyli tutaj mowa o krajach zachodnich, o Europie, ponieważ jeżeli takie zagrożenie nastąpi na Europę, to wiadomo, że Europa nie pójdzie w zaufaniu do Chin, tylko będzie się mimo wszystko kurczowo trzymała Ameryki. I na tej bazie strachu Ameryka będzie chciała mieć wpływ i możliwości, żeby taka waluta została przez kraje zachodnie przyjęta, chociażby z obaw tego, co może Europę czekać, czyli zagrożenie, a stworzenie nowych walut i wojna walutowa zbiegnie się z zagrożeniem. To stanie się jak gdyby zatrybi razem z sobą, bo tylko wtedy to może zadziałać. Ja mówię tu o Stanach Zjednoczonych. Sprawy się mogą szybko rozgrywać teraz. Od września do lutego przyszłego roku może stać się bardzo wiele, jeżeli chodzi właśnie o pozycjonowanie się Ameryki w pieniądzu wirtualnym i stworzeniu tak zwanego superdolara. Krach, który nastąpi, wymiecie bardzo dużo kapitału z Europy. Europejskie euro, waluta euro, straci kompletnie na sile. W dalszej przyszłości, jak Ameryka stworzy swojego superdolara, to Europa będzie w dalszej przyszłości władała
nie euro, nie walutą euro, a tak zwanym dolarem europejskim. Będzie dolar amerykański, dolar europejski. Dolar europejski będzie mniej znaczył, ale też będzie ważny, jak dolar amerykański. Jesienią tego roku, lada moment, w Azji na giełdach azjatyckich giełdy azjatyckie zaczną pozbywać się kapitałów związanych z Europą, być może ze Stanami Zjednoczonymi. Zaczną się robić ruchy bardzo niekorzystne giełdowo dla Stanów Zjednoczonych, dla Europy. Tak jak gdyby giełda azjatycka albo będzie przypuszczała mocno, albo wielcy gracze będą wiedzieli, że Chiny chcą zrobić jakiś wielki ruch, jeżeli chodzi o właśnie jeżeli chodzi, nie wiem, może o waluty, o pieniądz cyfrowy, który chcą zrobić Chiny lub nie tylko Chiny. Jak się ten krach wydarzy, to w wielu państwach ludzie będą dostawali jakieś zasiłki, żeby przetrwać, że to będzie kompletny upadek finansowy. I Stany Zjednoczone będą miały przygotowane jakieś 3 finansowe filary potężne i zaczną coś krajom, które upadły finansowo, proponować. Być może dlatego w Europie będzie głównie rządził dolar europejski, który będzie mniej warty od dolara amerykańskiego, ale nie bez kozery będzie się nazywał dolar, czyli będzie miało to związek z kapitalizacją Ameryki, z kapitalizacją dolara. Takie rzeczy przy wielkim kryzysie, wielkim krachu, takie kapitały jak kryptowaluty, nie mówię, że wszystkie, ale powiedzmy jak kryptowaluty, zostaną w jeden z tych filarów wchłonięte. Kapitał będzie, ale jednostki bardzo na tym mogą stracić. Czyli ci, którzy będą mieli tego dolara, źle mówię, to kryptowalutę i ona ma jakąś wartość swoją, umowną, to po wchłonięciu ich przez jeden z tych filarów amerykańskich ten kapitał pozostanie, ale jednostka, która miała taką kryptowalutę lub kryptowaluty, mocno na tym straci, bo nie umiem tego logicznie wytłumaczyć. Tak, bo cena zostanie mocno ścięta. Osoba prywatna, która ma taką kryptowalutę lub kryptowaluty, już nie będzie mogła nią swobodnie władać, bo ona zostanie centralnie skapitalizowana w jakimś filarze i stanie się własnością, powiedzmy, jakiejś instytucji, a osoba, która miała taką kryptowalutę, będzie mogła tylko liczyć na jakąś rekompensatę dużo znacznie mniejszą, jak ta kryptowaluta w danym momencie miała wartość. Oczywiście to jest tylko poczucie, absolutnie nie prognoza cen kryptowalut, co się z nimi stanie, więc proszę nie do końca temu ufać i nie robić żadnych kroków z tym związanych. To jest tylko po prostu moje poczucie. Absolutnie nie wiem, czy prawdziwe. Przy tym potężnym krachu, gdzie bardzo mocno też Europa straci, Europa przyjmując tego dolara amerykańskiego,
Czyli przyłączając się do tego trzech filarów kapitałowych Ameryki, stanie się przez to bardzo mocno podwładna Ameryce na wiele lat. Ameryka sobie jak gdyby będzie miała duży wpływ na to, co się będzie w Europie działo.